Madya, makanood kaiba si Ma'am Lalaine. Maray na aldaw mga aki, kumusta ka mo? Handa na ba kamo sa bago tang aadalan ngunyan? Kung handa na kamo, madya tama puo na kita. Ini an letrang K. Ang tanog ka ini K. Ang tanog ka ini K. Kantahon ta daw. Ini an letrang K, letrang K, letrang K. Ini an letrang K, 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 K. Saro pa daw. Ini an letrang K, letrang K, letrang K. Ini an letrang K, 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 K. Yan. Ngunya naman, adalan ta ang mga bagay na nagpupuon sa letrang K. Ano ang apod digdi? Corona, tama. Ano man ini? Kahon, tama. Ano daw kaya ini? Kamot, tama. Ano man ang apod digdi? Kapote, tama. Ini, ano man ini? Kalunggay, tama. Ini, kabayo, tama. Ano man ang apod digdi? Kanding, yan. Ini, ano man ini? Kasag, tama. Ano man ini? Kuko. Ano daw kaya ini? Kiray, tama. Ngunyan, ngaranan ta ulit ang mga bagay na nagpupuon sa letrang K. Saro-saroon ta daw. Ngunyan naman, aramon ta kung paano isurat ang letrang K. Arog gani sinusurat ang dakulang letra sa kasadit na letrang K. Arugon mo daw, isurat sa duros ang dakulang letrang K. Isurat man ang sadit na letrang K. Yan, kadakol ka na naman araman ngunyan. Salamat sa pagdangog. Paaram.